Leiset a hin numei hinkho hi ka ve ji le pha ka sai. A sopi a ngai cheng, a dalha uvin chuteng, a jon ji uve, a kinei na ding. Na ji nei na a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kinei na a, a sang a ja in, vangphatna nang nei mai o. Tunia pat na, na nunga hinkho hi, na dalha ding ahi tai. Na malam hinkho ding, kivet pan tan, insung nom hin sem doh tan o. Na ji nei na a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kinei na a, a sang a ja in, vangphatna nang nei mai o. Lungneo louvin, lunglet keng pumin, sopi thah na nei ding ahi tai. Kitomona sangin, kingailutna in, vangpolut nu hitan o. Na ji nei na a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kinei na a, a sang a ja in, vangphatna nang nei mai o. Na ji nei na a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kinei na a, a sang a ja in, vangphatna nang nei mai o. Se a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, phuthei chin ding chom chom natna. Ahung pi hinkho, a insung ngai lai dan. Naosun a thulia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut munpi, ka hinpiu ka nao, iva ilo diu, che lou thei hilou. Khangthah in chen in, cha le nao tin jong, lungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa ging nei dia na pui chun le sung. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai jeng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpina jia nga. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut munpi, ka hinpiu ka nao, iva ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, lungsang khel lamin, insung nom sim ta. Kagel le mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le majon te dia lai gil cha bang. Na sun na pah te nunnom chun nu tin na kou hen. Chun le jo taona guilhun nikho hin loupina jouse ama chang hen lang, vaikun vailhun in na umpi hen lang, amaivah loupi na hinsal jing hen. Ka ngailut munpi, ka hinpiu ka nao, iva ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, lungsang khel lamin, insung nom sim ta. M Songgel Evangelical Church, ECM. Nungah Nemhoilhing Touthang, keng neina ding lhahna le vangthumpehna kin gon. Amun M Songgel Evangelical Church, ECM. Anikho 25 March 2025 Tuesday. Aphat 12 noon sunkim. Kin thempu Reverend T Haopu, Pastor MSPA, M Songgel Pastor Area hin. Phat homtup Pa Damkholen, Church Committee Member, kipat taona Upa Jamlun Baite, lemna thusei Pa Jilkhokhai Touthang Apalen, maicham semna Nu T Hechin Anu, tilkhouna le vangthumpehna kin thempu Vahchoila Evangelical Youth Department hung intin, pute phat Pu Nokholun Haokip, houbung te phat Pa Paojathang Haokip, Secretary M Songgel ECM, Vahchoila Nungah Chingboi Haokip, akilhanu phat Nungah Niamhoilhing Touthang, insung mite phat Upa T Simon apa, kipa thuseina S Lenpu Haokip bepa, phatchaina le ankong taona Upa Nojang houbung chairman chu ikilamkai na diu intin, tuin ijakai jouseu iphat ho chejom theina dingin, taona mang dingin, Upa Jamlun Baite ama phat mun lo ding kan kou e. Vana um ka Pau, lungsetna, ngailutna dimset, na lungsetna ka chang uvin, houbung Church Committee le insung miten, ka chanu Niamhoilhing Touthang keng nei dinga lhadohna le vangthumpehna kin gon ana kigongte ho, vannoi leiset boina lungkham lungdonna toh nei chom khen uva, tuni aphat tah a lhung thei a nei koi tah jeh uvin, ka kipah uvin na koma kipa thu kan sei in ahi. Ngailutna dim hingjing Pathen, tuni hiche program kimang ding hi, program a min chom ho jouse, na min loupina dinga nangin na hin manchah dingin na koma na panpina ka thum in ahi. Mipi ho ka hiuvin ka bonchauva, boina imacha umlouva, tuni hiche program hi na loupina dinga manchah hitheina dingin, ka phatna pana pana achaichan geiya na Lhagao Theng a nangin nei umpi ding uvin, na panpina ngaicha in thangvah pumin, ka Pakai u Jesu Christa mina na koma ka tao ahi. Amen. Pa Jilkhokhai Touthang Apalen ama phat mun lo dingin kan kou in ahi. Gamsung boina um jongle, ka chanu lhahna kin a hung lha ho le, Pathen in hitobang nangho jong damna hipha napeh uva, boina lam chom chom natoh nauva pat a tunia nang kihong got thei uva, hitobang phat hoitah imu hi mantam kisa behseh jengin, amasapen Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Kei hi Apalen kahi. Ti chu conductor a pan jong kisa tan. Tunia kasei mun, keima in phat peh dan u chu lemna hi. Lemna hi lam khat chun, akoi chun seimo ahipon. Insung a kei khalkhal chu hi hijongleng, lemna kiti hi khat popo, lemna chu adindoh asei te hijongle, tu chunga hi jatchom diu ahilou le ngailutna jal ti diham, kei jong insung houlimna langa khu kajao lou ding ahitan. Lamkhat chun akijen lheh jengin, agom lheh jengin, program sem ho jong chunga jong kipa thu kahin sei e. Amasapen a kasei nom chu ahile, tuni hin kino behseh pou tin. Keiho tunia kin neite hi mihem in kondohna khat inei soh kei uvin. Asonggel a chengkhom kihen lang, amolnom, ahoilai hoilai kichengkhom hijongle, ihung nau khat hi aum soh kei in ahi. Keiho insung hi kiti le, agom lam tah sei ding chun Sadar Hill gamkon kahiuvin. Sadar Hill a Moljol kiti a khu, hiche a khu, hilai khu kakho ahin, kahaosatnau jong ahin, hiche a khu hung kipan kahiuve. Moljol hi 1948 na establish khu ana kisat pan ahitai. Kholui loi in aum tan ahi. Hiche a pat a khu, hiche naote ni jong hin, hilang mun hi ahin jot lhon a, hilai a hing khosa uva, tuni chan a hi dam le bitna cheng thei u ahi ti chu kondohna dol a chu kan seinom hin tin, kholang mi kahi uve tina chu ahin tin. Chule Nemhoilhing nu le pa naote ni chunga hin tunin insung hijongle atangpia kaseinom chu kipana sangpi kanei nahi. Mipin jong inei diu katahsan in, cha le nao neiya hitobang chanvo chang joulou hi tampi akiumin. Amanin Pathen thu le la ahilouleh apena petna nemheu cha an lamkai nau tunia hi aga kimu ahin, hijeh chun naote ni chunga jong kipana thu kan sei nahi. Chule akilha ding nu jong, chanu jong hitobanga phat mulou hi simsen lou aumin ahi. Leiset chunga hin, ahin, gal le tol lai hijongle, boina lam chom lam chom in um jongle, hitobang dan theng ana nga giugiu a, ana nga tou a, tunia chanu jong monhoi tah a hitobang khosung vengsung le aloi agolte le Pathen anga lhah thei a um jeh hin, ama jong, ama chunga jong kipana kan phong in ahi. Chule hilai muna um a, khosate, haosate, haosa vaibol umlou le kho umlou ahi chun, haosapu in hilai kho sahna, hilai a lomtah a houin nakitun uva, haosa khat khosatna a hitobanga nomsatah le olheu cha votheu cha a kin jouse ibol thei jeh u hin, hiche khosatna khobol a haosapa chunga jong kipana kan phong in ahi. Chukit le houbung ho, houbung ho hi thupi mama kasan. Houbung kiti hi insung mi in kalan ahi. Houbung kiti hi in nearest pen insung ahi kiti le kisei val ponte. Hichun houbung lamkai ho amimal chen kiminphah jou pontin, hitobang panlah uva, hitobang houin nabol uva, ima jousea nangho nalamkai uva, thupi thuneo hijongle, hitia nangho panlahna jal a houbung lamkai ho, nangho advice le nangho program dungjuiya lomtah a hitobang chanu kin lhathei a, lhatheina kin kinei jeh hin houbung chunga jong kipana sangpi kan phong in ahi. Chukilhonin khanglai, toilai, khangthah, khangthahte hi pahcha ahin, kipana ahin, thil jouse a amaho jaolouva hi imachang perfect joulou ahin, khosung chenna ahin, khanglaite lasa them um jongle khosung min aposangin, jongle mihoi mipha khat akisep jongle khosung hi adomsangin. Hichun Songgil houbunga khanglai, khangthah ho hi, hiche hon pan nalah u hi akimun. Ima jouse kisei jou ja hijongle tuna ahoina chana vet thei a thil kibol jouse, ima jouse, thil hoi jouse, mitvetna thil hoi jouse le kivaipohna, chule kivohtupna thil jouse a nahon pan nalah uva, thu le la hijongle, natohna, ulonga natohna hijongle pan nalah uva, naloinu, nagolnu kina dinga pan nalahna teu chunga hin Pathen in phatthei naboh hen lang, nachung uva kipana sangpi kan phong kit in ahi. Tichu kipana. Abana kasei be nom chu, tu le chate, Tu le be ho jong hi ka ven ahile, a perfect lheh thei jeng uvin, jum ahung kitun nia pat hin, kei jong hi ka jao jou kei in, mun chom a pat in kho khat kihi hi jongle, in phone jiuvin, kisei thei kisei mo jongle, palen khat i khin in ka che jin, bete, a bete, Nemhoilhing a bete, naote ni bete hi. A bete hen lang, a tute hi hen lang, a nulam ho hen lang, a koi hita jongle, na panlah dan u hi ka ven ahile, ahoi mama jingin. Program le thil kigong ho hi na sunom lheh jeng uvin. Hil hil lai lou le, seipeh peh ngai lou beh in, na bol ding cheng u hi nahon na kihet jeng uvin ahile, nangho jeh hin hitobang neh le chah don chan gei hijongle, nangho hichan gei a phal tah a tu le chate hin bete ho hi, nangho chunga jong kipana insung thakhel in kan phongdoh kit in ahi. Chule, insung hi, keiho insung hi gal le tol jeh in, mi hi akikim tapon. Keiho Sadar Hill mi, Saikul lang mi kahiuvin. Kei jong hi phai a ana um kahi leng, phai a ka um a, gal jam dan a hung kium phat na chu, a palen pa jong hi langa kahung jam lut kha le, tuna hi hung jao kha kahi. Pathen thangvah in um hen lang. Kei um hih leng, tuna hi pura nil che ding hin ka insung u hi. So, ka ngaito cheng, ka ngaito hoi, ka ngaito phat le, nom vang chu kasa pon. Nemhoilhing anite jong, kei penpi chat tiu te, chom seina nai seina hilouvin, akilulah tapoi. Chule, apalen kei chunga, alen ho jong kimu tapon, aneo ho jong tampi um in, pasal hi akitam thouvin. Khat na khat jong hi Saikul lhanga pan hin ahung hi khat cham tapon. Hijeh vang hin kagel ji le kalung chu athom hao jin. Iti insung kin khat kinei a, hinge, houbung chu houbung ahin, loi le gol, loi le gol ahin, houlamkai, houlamkai ahin. Insung kiti, itobang kin nikho le hin, alou theilou khat hi, alim hi kamu pon ahile, nommo chu tahsa mi hina dol chun nom vang chun ka, anom lam vang chun kagel ji pon. Ahin, ichennau leiset hi ang kiti phat le, tu phat dinmun hi ang kiti phat le, boi le, no, boi le boi lou, boi thu ho hi, phat che dungjui thil ho, thilsoh ho ang kigel phat le hin, akilhem lhem jin ahi. Tuni bang hin um u le, chun anom anom ding, apha apha ding, lom a kilom jep ding ahin, hijongle, leiset mihem, leiset chunga cheng nalai hi uva chu, gamtum, gamchom, gamvang lha jong hi um ihi jeh uva chu, Pathen program khat jong hin tin, tia hi, kei le kei jong chu ita jong chu, kakilhamonna khat jong aumin, hijongle, hiti te ho, in lang, kakho lang u, kakhopi lang uva, penpi laijom, ahung dinga lom tahtah ho, hung ta hijongle, tuni hin kaven ahile, kalung among mama jengin ahi. Ajeh chu, sit ding, lunglenna ding, lungmonmonna ding, aum hih beh jengin. Haosa upa langa hihen lang, houbung langa hihen lang, nungah gol lang, khanglaite a pan hihen lang, chule tu le cha be ho a pan hihen lang, kim le kinga hung ho, u le nao ho kavetna hile, amaho hung lou chun, amaho mel chun kamun, kasumil in ahi. Hichun nangho jouse jeh hin avelin Pathen kathangvah in ahi. Chaina in ipi hita jongle, tuni mi hijat nang kikhop u hi, nanikho thao hi pe ding kiti hen lang le, khulang apha ding ahi. Henge, nikho tha chun seidau hitin, nangailut nau vetsahna, ni noi lha noi, nisa noi a, Tulai hi gal lai hi jeh in invitation card imu jongle akise nom pon ahi. Ajeh jong um pon ahi. Mihem lungsung hi abon in ajing in ahile, ei jong avah tapon. Hichun, koi, iti tabang boina, lungthim nomlou, ahiloule insung hahsat pum le nikho tha ahiloule itabang kin dang tampi nan pallhah uva. Tunia houbung mipiten hiche nikho nei nitpi uva, chule khanglai hin ahung kalsong a u le nao ngailut umtah ngailut, chapang a pat a tehse chan gei nachung uva, keiho insung in peh ding le thuhna ding hi kanei pouvin ahi. Nilungsetnau le thuhna chu Pathen isempauvin amimal cheh hi phatthei naboh tauhen ti chu kahin seinom in tin, kei phat chan chu tante. Tuin maicham semna nu T. Hechin anu aphat hin peng kating, ama hung kichai chai le Veldinum Luhel in tilkhouna le vangthumpina area pastor pan aphat ahin kilah pai dingin kahin hetsah kit in ahi. Amasapen in hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Tunia kachanu ani channa nu jong aodan thenga kilha thei dinga aum jeh a nu keima in maicham kahin sem e, chule ahung kalsong ho jouse chunga nachung cheh uva kipa thu kahin sei, kei phat chan chu tante. Igamsung u thunoh bou tam um jing laiya jong, tunia houin muna ichanu, inaonu, Nemhoilhing Touthang, Pathen dan thenga jeng neina dinga insung le houbung mite hon tunia Pathen a kona vangthumpina nei thei dinga eikoi uva, ama jeh in jong Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Houlhacha pastor ho ahin, houbung upa ho ahin, chule asah le langa hung kalsong nu le pa, pi le pu, u le naote ho jouse, area pastor hina in, tuni in, nao kinao lha jouse ngailut chibai kahin bol uvin ahi. Bible chang mun khat mun ni kasimdoh nomin, akhatna ahin, Semtilbu Genesis bung 2-na, chang 18-na ahin, chujouvin Pakai Pathen in jong, mihempa achangseh a aum hi anompoi, ama kithopi dingin, akiangatpi dingin khat sempeh ing kate, ati. Proverb bung 31-na, chang 10-na a konin, numei ji phatah kon akimu jou ding ham? Hitobang numei chu sana pahjem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneijin, hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Athuneipan iboncha diuvin athahben Pathen phatthei bohpeh u henlang. Genesis a chun imu uva chun numei kisemdol akimun, eiho ngaidan a hin numei hi insung natong ding, cha le nao hing ding, ti ho hi mihem ngaidan ahin, Pathen hin hiche lai hin thil ni aseiyin, i Bible a context a chun ivet nai le hin, akhatna a chun ajipa kithopi ding atin, sappao a chun helper atin, Greek a chun ezer akitin. Hiche ezer kiti hi Greek pao a kona kiledoh pa hin, sappao a ilah dan u toh, eihon numei ho chunga ingaidan u hi akikhehna lentah aumin ahi. Eihon ingaidan uva chun numei chu balke le numei chu alhah lhah nan ahi ti hi i concept u, igel nem dan pau chu akimun. Ahile sappao a chun helper tia le chun mi khat ga kithopi meimei ding ti dan chun i concept chu um ahin. Elaborate kan bol sa lou ding hin chomcha cha bou kan sei ding ahin. Ahin Greek a hin ezer akiti teng le hin, hiche lai hin a context chu i vet teng ahile hin, Pathen in Adam chu ave in, hiche hon nom sunga aum a akoi chun nomtah a um lai jeng a chun, Pathen in Adam chu avetna achanga mun nomtah ahi jeng uva achanga aum ding chu aven ahile nom asapoi. He feel guilty ati. Nom asapoi ati na. Hijeh chun keiman akithopi ding ati chu. Hiche lai a chu akithopi ding iti pau chu ezer iti pau chu. Keima dinmun tabang banga ding thei ding. Aji akithopi jing thei ding. Keiman um hih jongleng, keima bang banga akithopi thei ding tina chu. Akhuti teng ahile, chuchu ahi ahile chun eihon numei igel dan pau le Hebrew pao a kona ahung kiledoh dan pa chu akikhehna jat chu um tan ahi. Hijeh chun tuni hin ichanu, inaonu hin ji nei ding kiti hi, keng nei ding kiti hi, amaho, amani nop jeh a kimoh chen ahipon, ahaosat jeh a jong chu kicheng thei ahipon, avaichat jeh a chu kicheng da jong ahi dipon, hiche hi Pathen thutep ahi. Kichen kiti hi, ji nei kiti hi Pathen thupeh ahi jeh a chu. Hia chu Bible jong asei ahi. Ama kithopi ding penge ati chu. Hichun anina a chun aki-angngatpi ding ati chu. Mihem hi aki-angngat chan a chu kingailutna um ahi. Hia chu akhatna chu helper atin, anina chun aki-angngatpi ding atin ahi. Hijeh chun tuni hin ichanu, inaonu, Nemhoilhing jong hi, tunia hi Pathen mina ilhadoh diu ahi toh kilhon ahi. Hiche lai imu thil ho jong chun, Eden hon a chu thil um a chun, Pathen in problem khat amu chu ipi ham tile achanga aum chu problem amu ahi. A solution ding chu ipi ham tile akithopi ding, aki-angngatpi ding, asempeh chu a solution ahitan ahi. Hiche solution dinga chu tunia hi ichanu hi, ama hi tunia lhahdoh diu ahitah jeh chun, hichena hin numei dinmun hi isei u chu khat chu ahitan, anina hin tuni in inaonu koma kasei nom chu, family hi nangni hi amasapen nahi hen lou ding ahin, naji toh nangni kikah a hi kinahna jong hung um thei ding ahin, kihetthem louna jong hung um ding ahin, hiche ho jouse chu nahin to diu ahi. Ipi jeh a nahin to diu ham iti ahile hin, family chu insung ni khat a hung khom ding ahitah jeh a chu problem um tei ding ahi. Hiche problem jouse chu number one, forgiveness, ngaidamna hi. Ngaidam, ngailutna jal a chu ngaidamna hat nei ngai ahi. Ngaidamna hi inei lou uva ahile hin, ilungthim hi anat teng ahile hin, thil dang jat chom chom kigel, kigel, kigel intin, hiche chu ajo jon teng le, masanga ikingailut sanga chu akhoh jo, Pathen mi ngailutna pa chu kigeldoh lou ding ahitan ahi. Hijeh chun Pathen in athua imu banga chu numei kisemdol aseina a chun ngailutna jal a kona kisemdoh ahitah jeh chun, hia chu Solomon in vang chun hitin ana sei chu, numei chu phatah kona kimu jou ding ham ati chu. Hiche context hi achom beh kit ahin, hijongle tuni hin kilhahna ahi jeh in neokhat kasei beng katin, hitobang numei chu sana pahjem jouse sanga hoijo le lujo ahi ati chu. Hiche ho chan gei lhinna dinga chu ipi ngai ham iti ahile, numeinu chun nangin najipa chu Pathen dinmun tobanga ding dinga um nahitah jeh a chu, hiche chu nangin najipa dinga chu dinmun chu natu jing chah kheh ahile, najipa chu sana pahjem banga najepna ahi ding ahi. Hijeh chun tuni in inaonu, ichanu, ivailhah diu toh kilhon ahi. Pathen thu chomcha iseinau chu hichan chu ana hintin, tuhin Pathen henga taopehna kan nei ding ahin, anu le apa jong hilama hin hung dingdoh le kipa um inte. Ichanu vangthumpehna inei diu ahin, tuna hung khom ho jouse, aloi apai ahin, api apu ahin, eima mimal cheh in jong phatthei iboh nom uvin, hijeh chun Pathen henga ilungthim uva taona imanpeh diu hin tin, hiche masang chun thusapna neocha kan bol nom in ahi. Nungah Nemhoilhing, nangma nasempa Pathen nagina, nanu napa nagina, na insung nangailutna, tunia houdan thenga vailhah thei dinga um nahitah jeh in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun Pathen in nang hi nanu napa a kona tuiseh a nahung kisemdoh, tunia hi pilhing khat nahi toh kilhonna, insung khat sem dinga vaikon ding nahitah jeh in, Aaron themputen Israel Pathen phatthei anaboh bangin, Pakaiyin nangma phatthei boh ding nalunglheipeh henlang, Pakaiyin nachunga amaivah hin salvah jing henlang, nalungset jing hen. Nachungchang hin ve jing henlang, nalunga chamna nape jing hen. Genthei hesoh natoh nile Pakaiyin nahin houpi jing henlang, Pakai Pathen in nangma panpi ding le nakithopi ding nape jing henlang, nalunga nadeichan le nathilgon jouse nasempa dei bangin namolsopeh hen. Namitlhi lon ni jongle puldouna hilouvin, Pakaiya kona kipana mitlhi muthei jing minu hijing inlang, Pathen ging jing minu hinlang, najipa dinga jinu pha le mon um, nateh nakhang dingin lunglheina minu hinlang, Pathen in nateppeh nahinkho sung hin naji toh lungmong tah in napui jing hen. Rebecca le asopi, Rebecca asopiten cha le naova phatthei aboh bangin, nang jong cha le nao chunga phatthei boh chang inlang, hingjing na Pathen in nanaobu nahonpeh jing henlang, chalukim hingnu minu hinlang, son le pah hingnun pung jing hen. Tua pat Pakaiyin navaikon navailhun in naching jing hen. Pathen henga taona hin mang kate. O Pakai, ka Pathen, kapu kapateu kingaina, khanglui khangthahte ho kingaina nangma Pathen nahi jing jeh in kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tunin kanaonu, kachanu, katunu, Nemhoilhing Touthang, keng nei theina ding chan geiya nangma koma Pakai, vangboh thumpi thei dinga, nangman keima jong, moltah hijongle neidinpi jeh in kakipah uvin, namin loupi kathangvah in ahi. Van Pathen, tuni in, hiche kanaonu hi nangman hin ven lang, nahenga thu kasap ho jouse hi, nangin achunga phatthei hin boh dingin nakhut a kalhan ahi. Hahsat genthei ni hihen lang, nop ni hihen lang hijongle, nathu toh kikhen louva, nangma toh kikhen louva, insung asemna dingin jong phatthei boh dingin nakoma kataovin ahi. Amazon te hon jong Pakai, Amazon a dinga jong lungmon um ahi a, ama jong alungmonna ahi a, phatthei konna achanna dingin jong nakhut a kalhan ahi. Tuni in anu in Pakai, maicham nahenga ankoi in, mi masate hon Pakai, nahenga gan thisan asova maicham a nalunglheipeh ji bangin, tunin hiche maicham hi nangma lunglheina maicham hi a, nangma kona phatthei boh channa maicham hi dingin jong nakhut a kalhan ahi. Kanaonu, kachanu hi Pakai, hiche lai muna pat a, avaikon a pat a hi Pakai, nangin phatthei naboh a, cha le nao jenga jong phatthei naboh a, anungsanga dinga jong lungmon ahi a, Amazon a dinga jong kipana ahi a, houbung mite ho a dinga jong Pakai, kanaonu, kachanu hi lungmon umpi ahi tia ahitheina dingin, nangma hung kichoisang dingin nakhut a kalhan uvin ahi. Van Pathen, tuni hin anu le apan jong phatthei aboh nom e. Hijeh chun na anga adin toh kilhonin Pakai, nangin lunglhaina hin neipeh jing lang, phattheina chamkim, ama insunga dinga phattheina chamkim hin pe dingin nakoma kataovin ahi. Tunin achanu hi vaikondoh henlang hijongle Pakai, a insung u hi thomhao louva, nangma a kona lungmonna dihtah joh anei jing theina diu jong phatthei boh dingin nakoma kataovin ahi. Loupina nangma hung changa, naphattheibohna kanaonu Nemhoilhing a dinga hin boh dingin ka Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. God bless you. Ale, kipa, Pathen, Pathen. Kei phat chan chu tante. Tuin vahchoi la Evangelical Youth Department hon hin kilo uvin tin, amaho hung kichai chai le vel din umlouvin pute phat, Pu Nokholun Haokip in aphat mun ahin kilo pai dingin kahin hetsah kit e. Tun lasa ding ho phat hin penge. Pu Nokhulun Haokip, ama phat lo dingin kahin kou e. Amasapen penin, tuni nikho phat phatah le damna eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Tuni nikho hitobang tunu jal a pute phat kahung chen thei jeh in, amasan tunu koma jong kakipana kahin phong masa e. Tuni hin, kei hi pute lah a dinga aneo lang kahin, ka upa chu ahung thei talou jeh a, keiman ama phat ding chu kahin lo ahin, ute thakhel thei a kahung um jin jong kakipah e. Chutah le tuni a, kin thempu hihen lang, chujongle, api apute ahilouleh aloi agol, a u anao, anu apa, khosung mite ho jouse hihen lang khosunga, lamkai ho, ipi lam ipi lam a hijongle lamkai ho jouse hijongleu chun nabonchakei uvin. Tuni nikho a katunu Nemhoining, Nemhoilhing, kin neina dinga lhahdohna kin a ngailut umtah, ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse kin jong apu hina in nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni hin kei hi pute phat la ding chun nin ve leu chun kakilom behseh lou maithei. Ajeh chu kamel in ahen tan, ahivangin la, kakigonna le kakisemna pa hi ipi ti sei ding ham. Ahen nai pon na. Ga sei dinga chu, kalim kamel toh ahilouleh kakisemna hi kitoh lou e. Ti dan a kaga sei ahi na. Ajeh chu, kei hi kanu uvin dang te segunda ti ji hin. Tunin tai ga kihong kating na. Hatah tan sunin ga kisemin kating lai in hung ding leng, katunu Nemhoilhing dinga jong chu, iti sei a mai pah pah um ding, kipa thanom um ding ahin. Tunia pute kin a kahung dindoh lona pen chu, tuni Nemhoilhing hi anu hi, kei nao ahin. Hitia chu pute kin a hung ding thei kahin. Kanao Hechin jong Pathen in phatthei boh intin, damna pe intin, ama jal a, ama jal a kei tunia hi pute phat hung chang thei kahi jeh in, kanaonu Hechin chunga jong kipa thu kasei in, ama jong damsot hen ti chu, kahin seidoh nom hintin, katunu Nemhoilhing, ahin chujongle adang dang ho katute kachate ho jal in, Songgel mun a hin pute phat in kahung ding jing kei in ahile amaho jouse jal in jong, Pathen kathangvah in amaho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Katunu Nemhoilhing Pathen in phatthei naboh intin, nalhunna a hung vangpha nang, cha le nao in jong Pathen in phatthei naboh intin, chujongle, minu ginum tah, vetjui thei tah, Pathen in na insung, dalha nom louva, avil jing kei, aumpi jing kei, minu chingtah, minu phatah hung hin ti hi, tunin napun kavailhah nom in ahi. Chukit tale, alhunna ding, agalhunna ding te ho jong, dam uvin lang, Pathen in phatthei naboh uvin tin, katunu Nemhoilhing toh kilungtoh tah le, kingailu tah in, inchen hin sem uvin lang, hiti chun hung khosa uvin lang, pute keiho jong, nataona uvin nin geldoh jiuvin lang, keihon jong aphat seh in, nahin geldoh jing uvinge, ti chu kaga seidoh nom ahin. Tuni hin thilpeh loupi tah jong pu hina in kapeh jou pon, apute, apite dangdang ho, peh ho, gon ho chu, kahin kingansei mai ahitan, keiman imacha kapeh jou pon, api in vang, thil neocha khat ahin pohpeh in, chuchu in langa akipeh hitale kilom in. Hiche chu hung hin tin, tuni in, apu hina in keiman, imacha peh jou, bolpeh jou, sempeh jou kanei jong kanei pon, pu hina a kahung dindoh a, phatthei kahin boh a, phatthei Pathen koma phatthei kahin thumpeh chu, hiche chu ahi jenge, ti chu hung hin tin, seikhel le alhinglou aum ahile, nei ngaithem uvin lang, tuni a, katunu kin a kahung dindoh a, kahoulimna a, keima phat hichan chung hitan tin, seikhel alhinglou aum ahile, kingaithem ute, kasei nom chan chu tante, kakipah e. Kipa umin, tuhin chomcha khat, alang alanga mopui ho hen lang, in neite lang hijongle, kahin dindoh sah nom in. Tuchung keima khat in kakah kipana khat chu, Nemhoilhing, amin lhem umlou hel a, Nemhoilhing akiti jeng hi kakipah in. Adang chu Nemhoilhing akiti le, Mary pou kiti be jong um nalai hin na. Tuna Nemhoilhing thengsat api le apu te hon asem ho hoitah tah jeng hi kakipapi lheh, keima mimal hina in. Min lhem umlou hi. Original mong mong hi. Chukit le, tuni hin akilha ding hi ni ahin. Ahivanga chu aheso chu nahet diu hin. Ahelou um nalai ding hijeh in. Akilha ding nu mong mong khat vei hung dingdoh le kipa umin te. Ama hi, ichena kibah le tam ding, kiding, tou tau le nau. Ajeh chu a form hana kibah a chu mi ni chang ding dan a nan kigel kha mai thei u a chu na. Kahin dindoh sah hi. Tuin abana mopui ding ho, apasal pa hung am, apasal ding pa. Hung lou na. Ahung phat le nin hetsah uvo na. Ahung lou kha ahile insung mite lang sangin ahung pui ding ho. Ate api le ate apu jong ti thei tan, agalhuna le henu hepa ti tha ding hijeh in. Anu ding le apa ding, ate api le ate apu ding kigom teni, ate apu hung ding masa le kipa umin te. Anung lang jong gave u, nidang le nahung phat le min nahet na dingin. Abana, ate api ding nu, anu. Pa mei. Abana, mopui a hung ho sese. Tunia mopui a hung ho sese. Hung dingdoh leu chun kipa umin te. Kipa ume, tou tauvo. Abana, Lhilhing Nemhoilhing, anu le apa, ahesa jong um intin, ahelou ho dingin, khatvei hung dingdoh le kipa umin te, apa hung dingdoh masa lang chu phat le anu. Kipa ume, chukit le insung mite sese khatvei hung dingdoh pi kit uvo. Nabon uvin, natouna mun uva. Kipa ume, boncha kei uvin tou tau hite. Hiche chu neokhat mi kan nga kim jeh a kan bol vai gei mong mong ahin. Ajou le pasal ding pa hung a le lungset tah in asal lang hon nahet u jongle, in neiten jongle, nin hetsah uvin lang. Hiche chu hintin. Tun abana che jom kit u hitin. Houbung te phat hung hi ding ahin, Pa Paojathang Haokip, Secretary, M Songgil ECI Church, ama phat mun lo dingin kahin kou e. Amasapen in, Phat pha, phat hoi eipeuva, program gon ho lolhinna eipeuva, i Pau Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Houbung mina hung dingdoh kahi jeh in, tu chunga hitabang program ho hin semdoh thei, i tunu, i chanu, Nemhoilhing chunga jong Pakai minin kipa thu iphong uvin, chule hitabang nga cha le nao hinkho kha anu le apa chunga Pakai minin kipa thu iphong uvin. Tuni in hiche program ini gon ho houbung in amun amol eilhut ho toh, Pathen eilhut ho toh kilhona, houbung mite hihen lang, khosung mite hihen lang, inneiten deisah tah a kou hung khom ho jouse, houbung minin nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin phong in ahi. Phat hin la sao tapong katin, recommendation ahilou le, hina le phatseina, biodata ahilou le, recommendation hin phong lang katin, houbung Phailen KCC houbung la kona ala thei khat kahin pedoh le, recommendation phat chung kichai intin, huchi jou le houbung mina thilpha bolna toh phat kahin lah tha ngal ding ahi. Hina le phatseina, biodata and recommendation, min ahile Nemhoilhing Touthang ahin, pa min ahile Upa Simon Touthang, nu min Nulunti Hechin, apen nikho ahile date 19, alha 3, kum 1997 kum a peng ahi. Baptize achan nikho hi date 20, May lha kum 2013, achansah Pastor Reverend Thangkholun Haokip. Themjilna lang hin ama hi MSc, B.Ed chan achai ahi. Tun jong khat private college khat le nia ojan apang in ahi. Alha ni ahile tuni khu 12 chat chai tai. Kipan ahitai program. Lhahna mun chu ahile M Songgil Evangelical Church ECA ahin, ama hi Sunday School, Union Sunday School langa jong mihil in hiltu in napang in ahi, chule EYD choir ho lasahna jong pan ana la e. Chule tuni kin thempu in hin Reverend T Haopu Haokip, Area Pastor, MSPA in phat alan ahi. Ama le insung mite hi M Songgil Evangelical Church member lhingset ahiuve. Chule committee in achung thu kholna kinei jin, houbung dan thenga ajinei mona ding imacha akimupoi, alhingset ahi. Houbung miten akikipapin tuchung hitabang nga jinei thei dinga hung um hi Christian insung nom semdoh dingin kahin lhauvin ahi. Pathen in phatthei boh tahen, Upa Nojang Haokip Chairman, Mr. Paojathang Haokip Secretary, hiche hi KCC houbung langa Phailen langa kona ala thei khat in nung lahpeh ule chun kipa um inte. Chule M Songgil Evangelical Houbung in Assembly kithupass na bangin hitabanga houbung dan thenga jinei ding lhahna kinei ho le pasal jinei ding program kisempeh ho hi kipapina vetsahna le kithopinan dangka 25000 hi ana kipe jin. Hiche department jousen ana tohkhom a, ama ama tah khat khat in tah hung talouva, houbung in khatvei peh a goma hi kipe ahin, hiche houbung chairman pan hin pedoh intin, houbung te phat cha chu kichai pai ding ahitai, kakipah e. Tuin lasa dingin nungah Chingboi, ama hin santin, ama hung kichai chai le vel din umlou helin, tunia akilhanu phat, aman aphat ahin kilah pai dingin kahin hetsah e. Amasapen in, damna eipia, hitobang kin loupi tah muthei a eikoi Pa Pathen amin thangvahna kahin pe masa e. Tuni kahung dinlona jeh ahile, kipa thusei dinga hung dingdoh kahin. Kasei lhinglel dimset hung um intin, neina hetthem diuvin kahin sei masa e. Amasatah in, kaneo a pat a eihin khoukhah a, lekha eihin simsah a, chule Pathen thu lama eihin tilkhou jing kanu le kapa, amani chunga kipa thu kahin sei masapen e. Chule amani jal in hiche kin loupi tah ho hi eihin gonpeh lhon in, avel in kipa thu kahin sei kit e. Amani jong, Pathen in phattheiboh jing lhon intin, damna jong pe jing lhon inte. Chujouvin, ka u teni jong eikhohsah lhon a, hiche kin a dinga panna thei chan eihin lah lhon jeh in, amani chunga jong kipa thu kahin phong e. Chujouvin, houbung ten jong, kin ahi ding bang tah a program eihin sempeh uva, chalha jing thei a um jing in, nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chule, khanglai member chenkhompi te ho jouse jong, nanghon ngailut tah le, ngaitah a la nahin sahpeh uva, vailhahna nahin sempeh uva, chule, decoration ho jong hoisel a nahin bolpeh jal uvin, nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Kapu ten jong kilom tah a vailhahna le phattheibohna neihin sempeh uva, kachunga thilpha nabolna jouse jong kipa thu kahin sei e. Kei hi kavangpha in, thusei them jong kahipon, hinla, loi le gol, loi le pai jong kahouvin, kanei sunsun, kakivoppi sunsun jong eingailu in. Chujeh a hi tunia jong hi amaho jong kakou jouse jong ahung lhauvin, nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chule, katohkhompi, Orion Academy te hihen lang, Oracle Faculty te hijongle, nahon jong nei ngailut uva, nei hung lhahpeh jal uvin, nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chule, tunia mel kikhel leuva eihin chei kapi Joujam, ama chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Kasei lhinglel aum khah le, Pathen min in nei ngaidam tauvin tia kahin sei hi kakipah e. Program a kijih lou a petpet na phat hung thum ho, thusei them ho ngen kahin kou ding ahitai. Hiche jouse chu nana kigu soh kei uva, anung lang del louva, amalang joh nan del uva, aban ban a ding ho hung intin. Phat hin thum hi gum um ahin. Hichea chu koi thusei na thip pen uva hung kihe ding ahin. Asao lang sanga chu achom lang ding ana kihe ti chu nahin het masat diu hintin. DTS ho phat kahin pe masat ding hintin. Chujou teng le class 11 ho, aloi ho hung hintin. Amaho hung kichai chai le Oracle College a tohkhompi ho. Hichang chu thum kijom thala ban ban a nahung kilhah peh diuvin kahin hese. Nungah Nemhoilhing Touthang, houdan thenga kengneina aneina ding ahin, Discipleship Theological Seminary, DTS in kipapina thu akisei jin, Nemhoilhing pa Upa T Simon hi DTS Managing Board member ahina bana, tunin jong achanu nungah Nemhoilhing kengneina dinga hitabang lhahna program ahin keiho DTS ten jong kakipah nau, kangailut nau, kakhohsah nau, amalam hinkho a jong Pathen a kona phatthei achan theina dingin thilpeh neocha hijongle kapedoh nom uvin, hiche na dinga chun Reverend Doctor Paojathang in eicheipeh uvin tin, atengle nungah Nemhoilhing Touthang chule apalainu hintin, eihung sanpeh diuvin Pakai minin kahung tauve. 11 class ho na um lou ham o, class 11 ho. Kana sei masa nai tan, amalang hin del lou chun kipa min tia, abana Oracle College a tohkhompi ho sese jong Hilanga hi khat ho phat man kah hung pe dingin kahin hesah uve. Amasan tuni lamkai ho chunga phat kathumna teu neipeh jeh un nakom uva kipa thu kahin sei uvin. Tuni huna keihon ka Miss nu kahung lhah nom uvin, chuchu peh thei imacha kanei hih uvin, hijongle thil neocha kape nom uvin, hichu hile, hiche memento hi tapon beh hi aman, akin nei nia student ten kalhah nau ahi tia kigeldoh na dinga kahin peh diu. Hiche memento hin sim lhange. With our greatest appreciation, Miss Hoilhing, we appreciate all of your help and patience. We couldn't have made it without you. Thank you for the pearls of your wisdom that will shine in our minds and heart forever. We all would like to wish you an endless happiness and love in life, and we will always treasure and respect the support and guidance that you presented to us throughout our career. With gratitude from Class 11, Science A, 2024-25 batch, Orion Academy, 25th March 2025. Keini jong hi Orion Academy ho mama kahiuvin. Section chom chom a kihop jiuvin, keiho hi section B ho kahiuvin. Tuni nikho a hitabanga Miss nun kin loupi tah ho mu hi Pathen thangvah umin. Keihon jong ima bolpeh thei la kinei lou. Memento hi kahin hoppi nom uvin. Kahin pe nom uvin. Lungset tah in hiche memento hi hin dinpi uvin tin hin kilahpi tante. Simlhah nai ni chu. Miss Hoilhing, congratulations on your forthcoming wedding. Wishing you a lifetime full of love, laughter, and happiness. Although a teacher task is never over, you have impacted many lives and done a fantastic job. Though we will miss you, we are glad for your next chapter. By Class 11 Science B, Orion Academy, Science and Arts. Thank you. Kei hi Oracle College mina hung ding kahin. Tuni hin chanu Nemhoilhing hi pachat um mama jingin nu le pa thu ahin ngai in, abanin houdan thenga jinei dingin hung kigong kit in, Oracle College in jong kakipapi uvin, chule tunia hin thil thupi tah pethei hih jongleng, inchen khosah Pathen lunglhaina hi a, insung nom ansuh theina dingin, phattheibohna iti diu ham, wish iti diu ham, kabol nom uvin, neocha hijongle kahin peh diu, hiche chu aman lungset tah a, kipah tah a eisanpeh diuvin kahin teme. Ken kaman jou jou le, simlai chapang ho phat hung kilah peh diuvin kahin koi uve. Kipa umin, hitabang phat pha, phat hoi, Pa Pathen in eipeh jiuvin, ama thangvah umhen. Tuni kakipapi lheh uvin, ka Miss nu, Pathen phattheiboh changa tuni hiche kin man thei a i um jeh uvin kakipah uve, tia vetsahna keiho jong thil neo khat kahin pe nom u ahin, chumasang chun speech neo khat ka prepare hin sei inge katin. It's a bitter and sweet day today as we gather here in Songgel to bid farewell to Miss Hoilhing. We're here to celebrate her journey and wish her a well as she remark on the next chapter. Miss, may your journey be filled with joy, success, and happiness. We are so grateful for your contribution, dedication, and kindness. Yes, you has a true access to our school. Thank you for everything. Memento chu hin simdoh inge. Dear Miss, we would like to extend our warmest congratulations to you on your send-off day. May this new chapter in your life bring you immense joy, happiness, and fulfillment. May your love continue to grow stronger with each passing day, and may you have a lifetime of laughter, adventure, and togetherness. Thank you for being an amazing teacher and inspiration to all. Wishing you all the best on your new journey. With love from Science and Arts students of Oracle 2024 to 2026 batch. Thank you. Keiho pha ichan chu hitante. In anga ngau ti taute, gollhang hinkho kotphung geicha pa hinkho hung hi ding ahitan, tuin ama hung lhung tan, Pa Gollhang Thanglenmang Baite jinga kin ding pa ama hung tah jeh in, ama hung dingdoh le kipah inte. Langa hung dingdoh le kipah inte, khatvei beh stage langa hung dingdoh khalou hin. Nahung vaigei behseh in, thangpai hung gamla jep le chun kipah inte. Ding ta nau lang, lang hon kap di ja cha. Ama hi jinga kin ding neipa, pasal dipa chu hi kipah e, ama chu kila kipah tante. Atouna mun a jon kit tale kipah inte. Chuchu hintin, ajou lang le phat kahin pe kit ding ahin, phat thum ho chu nakihet uvin lang hin simdoh masa da jeng inge kating. Tuin, insung mite phat kiti ahin, Upa T Simon, ama apa, aphat mun lo dingin kahin kou kit in ahi. Amasan, tunia eingailua hiche kachanu vangthumpehna le vailhahna kin a eihung lhahpeh, ahung kikhom gamsung lamkai hihen lang, chule khosung lamkai hihen lang, houbung lamkai, chule mipi ho jouse, nabonchauvin kangailutna salam kahin bol uve. Nei ngailut jal un kei jong kakipah mama jingin ahi. Hichun, gamsunga tohkhompi ho jouse jong nahung uvin. Hichun nangho chunga jong avelin kipa thu kahin phong kit in ahi. Tuni hin kagel a ahile, kachanu Nemhoilhing jinei ding hi kamang tobangin kagel nalaiyin, ajinei doh mong mong dingin kagel thei hih laiyin. Ahi chu, ama hi kachate lah a, she is my best friend tobang ahi. Kachena jouse hihen lang, kakimanchahna hihen lang, ama hijongle, phatseh a kachate lah a kakihalhonpi jing pen le guide eibol pen chu ama hi ahin. Hichun, kei kalung ahong lheh jengin. Tujan jing jong chu nomin kaimu thei hih in. Ahinla, lelam khat a kagel le, houdan thenga jinei thei dinga aum hi kakipapi mama jengin, Pathen kathangvah in. Chule, ahin deichate katute chunga jong kipa thu kahin phonge. Nemhoilhing hi najo chanin, nathanop lai sungsen lekha simin, katin, kachate adang jong kaseiyin, kachate adang ho hi graduate na akichai gam uvin, khat chan ikhal hih uvin. Kachate la lekha simna lama eikhal, kei eikhal chu ama ahin. Hichun, kakipah mama jingin ama chunga jong. Kei jong kakithang-et maman, mi dingin imacha hih jongle, kei ding le, kei insunga dinga chu lekha them pen le asim sang pen ahitai, ti jong hi kasei nomin. Ken phabep tante kati le tuhin, atehpu dipa hin PhD kabolsah ding ahin ti kit in kakihouna uva. Chuvang chu ahile katahsan behseh bangin. Ahinla, lekha simsahna lama lunglut khat ahi kit jeh hin, katupa Thangkholal jong hi, kapahcha mama kit in ahi. Tuni hin kagel a ahile, Nemhoilhing hi neocha Saint Mary's a nursery prep ma akai pat ni ding hi ana ngalal tuntun jing neocha khat pha nalai jin. Le, akai patna diu class date chu vohchon ahitai ti hin, Thinglhang Post newspaper um lai hin. Thinglhang Post a an so le, alunghangin, Thinglhang Post newspaper chu alan na bot taltal in. Thinglhang Post pa hung phat le songa kase ding ti kit nalai in. Mi cha kon khat chu school a kisol le kiveidoh tho hin, Pathen lungset jal in kei chate hi, akai masat ni diu chu angahlal ngen seh nahiuvin. Hiche chun, hitabang Pathen phattheiboh kachan jong hi kakipana khat ahi, ti chu toh kahin phondoh nom ahin. Chule ama hi, ama um hi creative tah khat, thil bol ding le toh ding, ho thil sem ding ho jong hi athanom in ahile, abang le khutjem chaojang bilba chong kha sem jin. Chong lang khun thil khat le thil khat kho sutu in, lemchang tahtah le kijen tahtah khat khun semdoh thei jin ahile, ama hi kachate lah a kakipana pen tah khat ahi, ti chu kahin phondoh ahin, ajinei ding thu hi nailamcha a chu, ajinei ding thu kisei jong la ja nom lou lai hin, jinei ponge, ti ahin. Ahile Pathen phatsah le Pathen laitan le Pathen janggop dungjui chun ahung kipei pol in ahile, ningkum sung chun kingaipi an nei tan. Ahile, keihon ima kahet lou vang chun umdan hi, kei le anu het lou kah a hi, alhunna ding te hin, mun ning mun kah a ana pui lele uva, mama ana hil uva, ana vetsah uva, ready sa hi ana koi u le kilom in. Kahetna masat pen chu, katupa Thanglenmang hi, office a kache kahung lhun le, leitol a ana um in, He pu nahung lhun tam tin chibai hung bol in. Kei jong chu chomkhat koi hia, hoilang koi cha hia. Ahile, aning langa Nemhoilhing chu nui sat sat jing in. Hiche a pat a chu, masanga hi Nemhoilhing hin, He pa, Lalboi nahet kha am, Lalboi Baite nahet kha am, tin, hoila koi Lalboi Baite am. Baite ho Lalboi tamtah um nata. Ahin seisei le, kahin hedoh in. Keini, sotna pat a, kihe kai hon tai. Kho aboipi in, kei toh kana kitho in. Machet order hihen lang ipi jongle. Chong chu, suggestion ma jouse a ana kikipe to in. Ama hin lungdonna jouse office thua, hepu, hepu tin, kei jong chun noi langa hiche Lalboi hin, hepu iti ahi de ong ti jong chu kalung ana gim tho e. Ahilou le Baite ho hin, hepu iti u angainau ham tia jong kana lah e. Umdan chu anu hi Bijang a, Bijang te chanu ahin, Bijang a U Tinthang chanu, sopinu ahin ahi dan ahi. Hijeh a chu kinaicha a kihi nalai in Bijang te toh. Hijeh a chu hepu, hepu ti chu kilom mo poi. Ti chu ahin tu hin, Touthang chanu khat ana jong uvin. Abana khatvei akilha ong uvin. Tu hin ajoi u ahin kihet kit uvin. Hijeh a chu achena mama uva hung che kit uvin. Hichun pute ngailu ahiuve. Ti chu kahin phondoh nom kit ahi. Chuchu ahin, nahet diu khat chu, namounu diu hi, themkhat naho nakilo nau jong aumin. Thu isei a ahile, kakinel lhon jongle aman jo teitei ding igon. Tua hung che thei ang lim lang hin MA, MSc ahin chai lang hin aphadom tan. High school le higher secondary school akai lai chun, kijou lou ahi. Ahung nunga atil chun. Nang hi kavet vet le, Baite ho toh kicheng ve te chun. Kana ti. Baite lamlhanga kisot lhah le ka, na jong le, ka teitei ti. Chuja chu, kagel a ahile, Pathen hin mi hi adan dan khat, asese na khat a hi, ase ahin, akoi ahi ti jong hi kamudoh kit in ahi. Chuja chu, ipi ipi jongle, atepi le atepu nana kichih thei jep hon ngai ding. Ipi jongle, tuna kasei nom kit khat chu. Koi chom ahipon, achena ding lom a che ahi. Ti jong chu kahin sei nom ahi. Songgil a jong katute tampi aumin, kachanute, chapate gollhang tampi aumin, kaginmo kei le, mulou a kisauvin. Hichea chu mi kapehdoh ahi. Hichun tuni hin, kagel a ahile, kahin haphatsahna dehset chu ahile, Thanglenmang hi ahungin, mun khat a, kin khat a chedoh ding phat u jongle, He pu, kanao toh, chulai khun kache hon ti dingin a. Ahung thum ji chu, gollhang kon khat banga, kei gollhang lai banga, gathimpui doh ho chu hi kit lou hi. Hiche chun kitah tah in, hungin, api le, kei le api koma, chomcha khat gakholai lendoh ding chu, lip ahung thum ji in. Ahung nunglhun jongle, He pu, kahung hon tai. Ati, ache ding phat jongle, He pu, he pi, che tange. Aumdan chu kavet le gollhang dang ho umdan toh kilou hih beh nai le, hichea chu Adih e. Phatsah sa hitan na. Akingai pouva ahile, a insung mite, atehpi ding, atehpu ding pan ahon adei pouva ahile, keini chu okay a ana umsa kahi hon tai. Hijeh chun, tulai gollhang hon jong nahet diu khat chu, tunia katupa umchan kasei tobanga chu, nabol ji ding u ahin. Mi chanu namoh puidoh doh lou diu ahi, permission bei a. Hicheng chu kasei nom khat ahi. Hichun tuni hin, kagel a hile kakipah mama jingin ahinla, keima le anu in hichan gei hi kahin sin hon a, kahin lhut hon ahitan. Aban hi Lalboi le Chongboi in nakivet hon ding ahitai. Aphat jongle nangni thu, aphat lou jongle nangni thu, kei jao talou. Ajeh chu numei le bal kei lhah lhah na napoi ti. Tulai kon khat in pasal le bal kei lhah lhah na napoi ti loi. Keiho vang chun, kachanu teu, jite ho hi, kanop nop a kabol lou u ahi. A unu jeng jong hi, in a hung kholai len ding jongle, abang le anun, aninu koma thumpi ji nalai. Hijeh chun, ima kalo lou diu ahi. Katupau chu. Iti hen lang iti jongle, hichan chu, thugol khat na kasei nom ahin. Kakipah mama jingin tuni hin, kachanu jong chingthei intin, Pathen songin lamjot intin, alhunna te le amajon te a dingin hamphatna, vangphatna hung hi henlang, a inchen a khosah nau Pathen in phatthei boh jing tahen ti chu, achaina kahin seinom ahin, kakipah e, nabonchau chunga hichan chu, kaseinom ahi. Phat hin thum umin, hijongle program a jaolou hijeh in kasei bangin, ijakai chu athem sangin chang nahi diu ahin, athu sanga thil lang joh chu pia lim kikap ding ding jong nahi mai thei diu hijeh in, chuho chu phat hin peng kating chu jou tengle, bepan thu ahin seile kichai ding ahitah jeh in, aban bana, anung lang hilou a ban bana nahung kilhah peh diu kahin hetsah kit in ahi. Ajouva Oracle class 12 ho chun apeh man lou ahin, amaho chun avela hung thum kit jiuvin, amaho chu hung chang masa uvin tin, chujou tengle Songgil a anite ho hung hintin, abana apite ho, abana Thangginmang hung hintin, amaho hung kichai chai le Reverend Thangkholal in phat ahin thumin, ama chu achaina hi ding ahin, chu kahin hop dungjui bang chun aban ban in hung kilhau chun kipah inte, tun 12 class ho kahin pe masa e. Masapen in hitobang phat pha, phat hoi eipeh uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Anina in tunia hilai a program a kamin u jaolou hijongle, insung mite hin, houbung lamkai ho hin phat mantam tah te ho neihin peh uva, keiho jong phat chang thei a naman neipeh jiuvin, nangho chung cheh jong kipa thu kahin sei kit in ahi e. Keiho hi ahi ahile Orion Academy a second batch kahiuvin na. Tunin Miss Nu in hitobanga Pathen loupina dinga kingneina te ho ahin neina chung uva, a student hovin jong kipa man le lhahna man in thilpeh neocha kahin pe nom uvin, hiche Miss Nu in athilpeh a velouva ka student hon ngailutna neitah a eipeh u ahi tia Miss Nu in eisanpeh ding uvin Miss Nu chunga jong kahung tao kit in ahi e. Tunia kaloi ho hung cheng cheng khatvei hung ulang Miss Nu lim kilahpeh utin o. Keiho phat hichan chu tante, kakipah uve. Off tahi o. Amasan, hitabang phat pha eimusah uva i Pau Pathen kathangvah e. Tohna tabangin, enjoy in ka u in, Sunggil khosunga kasopi ho, chate jong aum lhel lhul in, adon hih ve tile, anite ti ding jong chu kaja hung cha kit ta. Hijongle la kasopi nu vin hitabang kin loupi bolna. Mun chom chom a um, aum nai ahivangin Sunggil khosunga um anite hon kipana jal a ngailut thilpeh a, hiche bel khat hi kahin peh got nu ahi bouve. Ka u ten jong neina hethem uvin lang. Lhasetnan kigel poute, ti chu kahin sei. Kakipah e, chan che tam. Api te ho, api te ho, aban api te ho. Hung dingdoh pai vo, kichai pai de he. Ama hung kichai chai le, Pa Thangginmang nan kilah pai ding kahin hesah kit e. Kakipah e, katunu. Keng nei na dingdoh thei an e, eikoi hi. Ama le Pathen chunga kipana kahin phong e. Kakipah in, kaloi ho dingdoh vo kati le, kacha dingdoh kei. Ahen pen kati a chu, kei in sol maset u hi in. Hijongle kakipah thotho in. Keiho hi hin sei themkhat, chang khat chang ni hin sei ta dinge. Tonglhanga kona hung kahiuvin, Tonglhanga kona Songgel a hung cheng kahiuvin. Ajouvin apu pau Nohlun, ama chu Hechin sopi, Hechin toh sopi ahi. Ama sopi ngel ngel ahi. Ama jong chu apu ahin. Keiho jong hi Tonglhanga insung khat mama kahiuvin. Ahinla, hilang Tonglhang kahin dalhah uva hi, hilanga hi phabep khat in nga in gup kahung kichon suh tauvin. Hiti jeh a hi keiho jong hin, katute ho aji nei phat u le, keiho jong hi kasuhmil lou ahi. Neocha hijongle, hilanga um se beh hin, ami model ding, pute hina, pite hina, thil khat beh igotpi diu ahi tia hi kani got jing u ahin, ipi pi hijongle, hung vinang ipi pi le, itunu thilpeh na nei u tin. Nang chunga kipa thu kaseiyin, Pathen jong kathangvah e. Adang ho la. Keiho an nong. Hiti hi nalhun phat le, adimsetna, nalhun nate toh bu nakihon diu, sa nakihon diu. Nan kipoh teitei ding ahi ti hi. Ti a chu. Ama kichai chai le Pa Thangginmang. Amasapen in hitabang phat pha eimusah uva i Pau Pathen chu loupina chang hen lang. Mi tamtah hitabang chanvo loupi hi chang nom a, chang louvin hinkho mang mi tamtah um jongle, tuni nikho a kangailut tah u, kanaonu, kasopinu uvin Pathen phattheiboh hitabang achanna chunga hin, insung mite hon, khosunga chenpi a u anaote hon, kipana jal le ngailut vetsahna in ana chepi bang uvin, Hiche thilpeh neocha hi kahin nei nom uvin, insung mite hon phattheina ho jouse toh kahin got thauva, hiche va hi kahin gotpi nahiuvin, nalhunna muna Pathen phattheiboh hung changpeh in ti hi insung mite hon kahin vailhahna nom u ahin, seikhel lam le kingaidam ung te, chan chu tante. Amaho kichai chai le Pastor Thangkholal aphat in kilah peh le kipah inte. Hitabang kin ho hin kadingdoh kha himhim pon, kapa umin ka u umin hijongle tuni kaloinu jal a hi kahung dindoh ahin. 2006 kum chun kakichen hon ding hin eiho phai le Ukhrul che ikichat lou vang uvin kaloinu te lang ho hi akicha uvin. Kilep ute atiuvin. Koiphung koichang ihi diu ham, Khongsai, Kipgen, Baite, Lhungdim, Haokip, koipen ihi diu ham atile. Kaloinu pa hin, koimacha hi angaipoi, kei Hemsei Touthang kahi, atin. Hilai a pat a chun kei, amaho hi kapute dan in ahung umdoh tan. Ahinla, ka u Demmang, ECA chairman pa koma kasei nom chu, ECA upa ho hi ordain ding teng le, kar tol ding dan jong hi themkhat nahil u ngai intin. Ajeh chu tunia ilhahnu Lhingboi apa hi, ama hin kar anei til lai chun thingphung a ana kalgoi in khatvei. A insa a stand ana bol in. Chijeh a pat a chu kapu Thongngam toh u Lalboi hi agin jeh a. Tunia hi, sathat dinga kei hi atuteu hijongle eikou lou hinte katin. Alangkhat langa kapa seisat Kaimai langa Tuilong a jingkah in kar in tui lah a galhai lut go kit in. Keiho khoa upa ni stand bol thiam kanei u ahin, kipa um kasa in tuni in, Pathen damna eipeh uva ahile keiho jong hi kapu Thongngam koma naopui ding ham ahilou ahile hilai muna pute koma naopui mi atang khulon naopui neilou ahi jeh a chun na. Hichu kahin bol diu ahin tui kilhah jou teng le. Tun kaloinu hung intin keinin jong kipa um kasa mama hon jengin Hemsei Touthang kum 94 in changsal sa dingin inchunga kal le akhelha in damdoh jou talouvin eina dalha tauvin tu Meitei gal umlou le Ukhrul langa pat a Shaktiman khat beh a hung kitol diu ahin. Hijongle Ukhrul lang Touthang ho umlou jeh chun keinin hiche hi kanaonu Lhingboi hi ajineina dinga Pathen phattheiboh dinga hiche kahin pe hon ding ahi. Tuin mopui langa hungte abe pauvin phat nan thumin ama jong phat hin pe paipai kit ing kate. Thangbem ahi. Kipa umin tuni chanu Nemhoilhing lhahna kin a hung kalsong ho jouse nabonchauvin kangailutna chibai kahin bol e. Injon in seima bangin kei hi Lalboi Baite lah a ijat um jongle Thangkholal Baite bepa kei kahung hi in, tengle tuni nikho in kipa umin tabang program hung dohna hi pute ngailut kachan nau amasapen ahi in, chubanin houbung ten in gelkhoh uvin, program ho jouse in gu uvin, chubanin pastor pa in phattheina lhingsel pumin, maicham in bolpeh uvin, hijeh chun pute chunga hin, tengle pastor pa chunga hin, houbung ho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Tengle abanin, phat achaina kipen hijongle conductor pun jong phat in pe jin, conductor pu chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Mi jatpi tunia keiho kamounu dingu ngailutna jal a hijat hung kalsong pa hi chang khat chang ni beh kasei lou diu, kakioi pouvin, hijeh a chu phat kahin kithum uva kahung dindoh u ahi in. Tunia hi ngailut nau tengle aloi chankhompi hen lang, houbung hen lang, minu mipa hijat hijongle nahung pau hi tulai kin a kinei le card akisemin kou thei kikouvin ahinla, kin inei ding phat tengle bolkhel bolhai, alele khakha bol ding lom tahtah jong kibol hai jin. Hijeh a chu jing nikho le hin, Pathen gon, Pathen lemsah ahile, Mangboi le chanu Nemhoilhing keng neina kin um ding ahi jeh hin, Hiche keihon kahin kouna lah uva jao khalou um ding katahsan in. Hijeh chun tuni nikho hin keihon jong abepa hinan, adehset in hilai houbung lamkai ho le houbung member ho, anina a khanglai chankhompi ho le tunia hung kalsong ho jouse jong ngailutna neitah jing nikho ahi, ichanu le ichapau kin ahi, neihung kalson peh teitei uvin ti hi nei ngailutnau chunga kangaichat u kahin phon be ahi e, kakipah e, chan chu tante. Anite phat phat ahin thum kit uvin, kipe hile, in moso ding hijeh uvin, phat mang thim tah hung mang dingin, anite kahin pe kit in. Ahung doh kauvin abepau chun, mi ahin temin, apung atam jong akihet lou jeh in, hapta kit lang le che thei dem. Chang chu, ahin hetsah ngai dan ahi. Anite ho hung vo. Kipa umin amasan, hitobang phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Phat kibichin lheh jongle, anukhah pen na anite, phat kahung chan thei jeh uvin, lamkai ho, conduct ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hin anite chu katam uvin, Songgel a jong um ding ahin, Tuibong khopi sung Lamka sunga hi um ding ahin, hijongle kichom seina hilouvin, anite lah a Moljol, Pilei, Sungkon kiti hi atumbeh a anite tia kahung kiminphah jeh u chun, in minphah jeh u chun, keihon jong ima bol thei, sei thei, tohdoh thei kanei pouvin, Lhingboi jong damsel intin, ajineina a vangphan tin, anite ho jousen jong, ama ngailutna le tukhel, numei jinei kiti hi kimuna ahahsa in, chule, tu chunga hi ahung thei louva, suma hung pang jong aumin, hiche ho hi gal le tol jeh, boina jeh in, insung dammona neiya hung thei lou, ahilouleh boina jat chom choma hung thei lou, anite, asopi, aute ho jong tampi aumin, ahung thei khamkham mi phabep hin kan gelkhom uvin, damsel a tulai hindan hile, thoukangin apelouna diu, damsel a khosah theina diuvin kangkal khat kahin gonpeh uvin anite in. Hijeh chun tuni hin numei hin seinom tampi akinei in, iseinom atamin hijongle, aphat kibichin jeh chun achom lamtah a, agom lamtah a kahin sei hintin, tuin, ajineinu in kipah tah le lunglhaisel a, ajineina mun, ajotna mun a, lungmongsel a hinkho aman theina dingin jong anite asopi hon kahin vailhah uvin, tuin ahung sunsun in anite ho, aute ho in thil chu hin choi u hen lang, phat kibichin lheh jongle, sop lou ding hijongle lim hin kilahpi uving ting hileng kanom uvin. Hijeh chun hung vo, ahung jouse. Anite tah ho kichai chai le insung bepan phat nan la le achaina lang hung hidei tai, achaina hung hidei tai. Amahon kichai chai le S Lenpu abepan aphat nan kila din ken hetsah masan e. Nei na ngaithem un lang. Ka mou ding nu hi ka dei behseh uvin ahi, seikhel hi kinei khante tahi, kiveng a ka matha u le ka seikhel u na um teitei kit in. Ka kipui lhung kahseh uva hi keiho hi akiveng a ka hiti matha diu dan ahi ta. Jing nikho pung 11 le D Phailen KCC Church a, ichanu le ichapau marriage na program hiding ahi jeh chun, hiche kin a chu avel avel a nei hung lhahpeh ding uva, avel avel a kahin tep kit ahi. seihai mil, conduct pan i apet pen a in hil jeh na chunga jong kipa thu ka vel, avel vel ka phong e, hichan chu tante. Tunia kin eilahpeh u Minister pa, Reverend T Haopu, ama lungset tah in hiche lang hung don, dindoh peh uvin lang. Keihon jong kipa vetsahna in thil neocha kapeh nom uvin ahi, hilang doh hung tong. Hoi hijongle, ana tunu, min a nana kichin jing dinga, kan tepna ahi e. Anina in, hiche khosunga houbung chairman pa, Upa Nojang, abanin houbung secretary Pu Pa Paojathang. Houbung te le committee ho jal a i program hi hoitah le phatecha a kichai thei hin avel in amaho chunga kipa thu kan phong kit in. Chutah le Pu Nohlun, Nemhoilhing pupa, ama jong lungset tah in hilanga ihung dindoh peh u le kipa um inte. Ka kipah uve, Pu Nohlun. Abana in hiche khosung haosapu, Upa J Lhungdim. Ama jal a hiche khosunga hung kiumkhom a, thupi tah a ka kilhah thei u ka gel u le ka kipah mama jeng in. Ama jong lungset tah in hilanga ihung dindoh peh u hen lang, kipa vetsahna jal in pon lhah phatcha hi jong le hin silpeh uvinge. Ajou le peh thei dan dan keihon kipeh jeng tauvin katin, abanin, kanu haosapi ama jong hi, ka hop tha thotho hin hung in le hin u. Pi Lhingbei ama jong hi, eiti a patna khosung kahung chen lut doh a kipatna adeh a, ei ngailu, mi lhomcha kihilou a, insona nilhah seh le hung vil a, taona hung mang jing minu khat ahin. Tuni chan gei in, ei dampi nalai uvin, ama jong ahat lheh nalai in, ama Pathen koma kipa thu isei uvin. Abanin tunia phat hom toh apang, Pa Demkholen, hoitah le phatecha vaiin hompi uva, kitoh chatna in heitohpi jeh a ama chunga kipa thu avel in sei kit uvin, kipa vetsahna in pon khat kan silpeh nom uve. Ka kipah e. Oh, no, hung dam ta. Abanin, hiche khosung khanglaite ho lamkai khat nei hung peh uvin lang, adeh in khanglaite hi kin jouse a, akipatna hen lang, kichaina hen lang, lasahna hijongle, aboi hi khanglaite ahin. Amaho chunga hin seichim lou, kipa thu seisei jeng ding hi akinom in ahinla. Houbung te, houbung te ha. Hiche khanglai lamkai khat in hiche kipa thilpeh hi envelope neocha khat jongle nei hung lahpeh uvin lang. Pathen in namapui jing hen lang, tua sanga hoijo le phajo a pan nahin lah jing diuvin Pathen minin kahin tem kit uve. Chutah le houbung te jong thil neo khat kapeh nom kit uvin. Hiche houbung chairman pa mama in hung dindoh peh uvin lang. Hiche ichanu, itunu jo mina houbung in nakichin jing diuva thilpeh kapeh nahiuve. Chule abanin achaina tiutin nungah Chingboi. Ama hi Songgel in kakisonpi mama jeng u, kin nei jouse le ama hi kamin pha u. Ama jong hi kada e, ka-ong poi tilou hel a phat cha cha a program ihung manchaipi jeh uvin jong ama chunga kipa thu iphong kit uvin ahi. Hichan chu hintin keiho in kipa thilpeh kahin bol theinau chu kipa um lheh jengin tuni hiche kin a kaginchat sang uvin mihem neingailu uvin, chutah le mihem akihi in bolkhel ahilou le seikhel jong tamtah akinei jin, aumtah a jongle hiche chu Pathen mina ikingaidam to kit diuva kahin tepna ahiuvin, chutah le insung langin jong kipa vetsahna in inkong luikhom ding katiuvin, hiche kin kichai chai le iboncha keiuva, ken kane thei poi, kei kaboi ti umlou, iboncha kei inkong isokhom soh kei diuva Pathen mina kahin tepna ahiuvin, chutah le inkong hi neh ding dan hi alhangpi themkhat in sei kate, mun lia hung kihom ding ahin, moupui lang ho, moupui a hung ding ho loi le houbung upa, chule haosa ho chu Diamond Jubilee Hall langa khu neilutpi diuva kahin tepna ahiuvin, adangse chu hita chu mun thum tah a hung kihom kit ding ahi, chua chu eiman inop nopna ijot diuva kahin tepna ahiuvin, ha. Chutah le Church Committee ho jong Diamond Jubilee Hall langa ilutpi diuva Pathen mina kahin tepna ahiuvin, hichan chu hitantin, mihem hin aseikhel, seival um a le kingaidam te, kakipah e, hichan chu hitante. Kipa umin, i timing u hi 12 minute 2 ham khat kitoh chan a kahin khat ahin, tuhin pung 2 minute 2 ham khat, pung 2 kitoh chan lutna ahin, tua nukhah pen a houlim chu angai pen ahin, kikhen teng le ineh soh kei diu hintin, mihem hin a bolkhel um le Pathen ngaidam intin, ibolkhau Pathen phattheiboh intin, tuin ijakai jouse u phat ho achaina le inkong taona ijakai jouse chu houbung chairman Upa Noajang in aphat in kilan tin, hiche chu iphat u achaina hung hidai tai. Ka Pau Pathen, program ho hi pha ding ham tin kagong jiuvin, nangin pha nasah lou ho lolhing pon. Tunin neilungsetna ho kanung vet uvin Pakai, nakoma taona tamvei tah kanei ho neilolhitpeh uva, kachanu, kanaonu, katunu, lhahna kin a dinga kathilgon ho jouse lolhing tah a neichaisah ho hi Pakai, loupi kasah in naphatna avel vel in kageldoh uvin nahenga kipa thu kahin sei uvin ahi. Pa Pathen, tuni kathilbol ho jouse chunga loupina nang kahin peuvin. He Pa, kanaonu, kachanu a dinga jong phatthei konna hihen lang, sopi u le nao ahung ho jouse jong nangin phattheiboh intin nahenga kataopeh jouvin ahi. Eingailu ahung ho jouse jong inlang cheu damin nalhut dingin nahenga kataopeh uvin ahi. He Pa, insung mi hon ngailut jal in inkong kaumkhom diu eigonpeh uvin Pakai. Kanehkhom diu inkong hi He Pa, nangin phatthei neibohpeh uvin lang, damna a kaneinau ahi a, Pakai Pathen, nang geldohna jong ahi a, kingailutna inkong jong ahitheina dingin Pakai, kanehkhom diu inkong hi phatthei neibohpeh leu chun tin Pakai, nakhut thengtah a kahin lhan in ahi. Tuni, tusun kakimanchahna jousea Pakai, nalungdei lou lam kabolkhou aum a le lungset in neingaidam uvin lang, kabol katohnau chunga loupina nang pein, hicheng ho jouse chu eihuhhing Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phatthei nabohna jal in, keng nei dingin kahin lhauve. Na ngailut cheng le na singsung mite, Jesu toh Chenna insung a ding, Pathen loupi kiphonna. Hijing in lang mi nu mantam, Pathen ging jing mi nu pha. Christian insung nom sem jing le, taona a gal jou nu hi jing jeng in. Jesu toh kilhon jing jeng in boi. Na phatthei boh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Nate nakhang in neipu, lungtol hung hi jing in lang. Pathen koupi chalu kimhing dingin phattheina changin. Lei le van kipana cheng toh, chung Pathen ngailu nahung chang jing ta. Jesu toh kilhon jing jeng in boi. Na phatthei boh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Kipa umin ipi le Pathen lungsetna jalin kin theng houin lang kin chu hoitah le phatah in ichai tauvin. Tua hi insung mite ho, tute lang hen lang, pute lang hijongle na, saba nekhom utin, kihoulimna chu pu le pa chondan a ina chepiu chu bol ute tia, hiche lai mun a chombeh a hung kikhom ahiuvin. Janlhah chun chondan dol chun tute in lutom laisui ahin, khiba toh, silmei khai toh, dangka 70,000 toh, chule bel, sumbel khat nan pouvin. Hiche chu chon dahpi khel a nan pouvin, hiche chu chanu man dan a, na mounu man a nan khum u ahin, ahinlah janlhah chun ka bepa toh kana kihoutoh hon lou jeh, tuni le seitoh ding kiti pa chu ana hi hi in. Hiche chu Pathen lungsetna a idam uva le, tu le cha mel in mu uva, chucheu phat le na, Pathen phattheibohna hung chan jou phat u le, chucheu phat le, lhahna nulam chopna kin inei kit diu ahin, chuche phat le chun, hiche man nan khum u chu, hung kikai bep ding ahi ti toh chun, kan seipeh nom nahiuvin, hiche chu adang sei tam ding jong um tapon, tun an nehna diuvin, insunga mipa na, nin taona khat mang ute cha, an ineh u le, hiche eiho program kichai jeng ding o. Ka bepa sei banga chu, nulam hung kichopsah ni le, hiche ni le chun, sathin nang kiat tin, hiche dungjui a chu, hung che ding ahi. chu hin tin, ajole, miho sei sangin, thil kan jong hi kihon, nu lam akichop lou lai jeh hin, akichopsah thei lou lai jeh hin, Longkai tucha kong go kati ho hi na, choi jao lou lai ding ahi. Adang ho presentation khat sum kan ho na, so chu le kipu ding ahi. Taona mang u te. Pakai, eingailu ka Pathen. Nalungsetna kachang u. Vannoi leiset boina. Kachanu. Tuni thei. Kihouhahna le, hiche kinte ho suhdetna le suhbulhitna. Chule tute hon man le mol ahin khum te ho suhdetna in hiche an pu kahin um thei ti tauvin ahile, kakipah man thei kahin thangvah uve. Pakai, nangman kaneh kadon chu mo phatthei, kingailutna apun be chetna ding tunia hi, langto gel a insung miten kaneh diu hi, Pakai nangma a dinga lunglhai kachan theina ding u le, hiche a kona hi ka Pakai Jesu Christa mina kahin tao ahi. Amen. Pathen lungsetna jal in ikin u hoitah le phatecha imacha boina umlou a chai thei a i um kit jeh uvin Pa Pathen loupina chang hen lang. Tunin ajou chun tute lang hin, pute lang ahin, saba nehna toh houlimna ana kinei in. Hiche chu nangho langa tute insung mi hon jong nahet soh kei u hitan, keiho lang jong het soh kei hitan na. Hiche chu vel seida jeng u hitin. Ahinlah tua athupi pen chu keihon kachanu kalhahdohna diu, insunga kona nakipuidohna diuvin, keihon jong thil pute chondan toh lhonin thil ken themkhat kahin bol uvin. Sum kan bel nakipoh ding ho ali sin sim lhange o. Akhatna a sum kan bel hiche hi ahin, bepan jong hin kivet inlang natubulpa toh. Ahitah le sahap le akhuna hung hi ding in hiche chu ajou le sahap ihet phat u le, abel a ihet phat le akhuna chu, akhuna hung tan na. Hiche chu tucha hon nan kihet phat u le hung kihe ding tan, chutah le moukham pon 40 kagotpeh uvin, hiche jong chu, hiche lai bel sum mama kakoi tauvin ahi. Chutah le alina a almirah khat, hiche va um hi ahin, dressing table toh, dressing table hi insunga um le kilom in, chutah le belsa hi, belkang, asa jep ho hi thum ahin, alen aneo a hita chu kigo le akhap kitel u hitan na. Thum ahin, ahitah le belkang apa ho hi ni ahin. Chutah le kongpi khat ahin, steel kong khat ahin, ahitah le deksi, mestin noi ti, abang loi deksi jong tiuvin hiche a, asin um khat toh ahin. Chutah le bright thum ahin, chutah le adang chu ama von ho ahi jenge, tunia pute insunga kona nakipohdoh thei u hiche chu ahin, idam uva le Pathen in phatthei, cha le nao toh phatthei in boh phat le hiche sanga thupi le hoijo a ikilhah kit diu, ikimukhom kit diuvin Pathen koma tao hitin, hiche chu keima bepa hina jal a keiman kahin phonlhah chu hichan chu hitan tin, ipi hile vaikondoh ding nahi jeh u chun, insunga mi upa, ka upa uvin, phattheibohna le taona naneipeh uvin tin, hiche chu tunia dinga eiho program akichaina hiding ahitai, kakipah e. Vana um ka Pa, hing ka Pathen, Pakai, tuni leiset chung hinkho chomkhat kanei sung uva, keiho khat le khat hitia chu kijongto le kinato ahiloule, na Bible thusei a kijih banga juilou thei kahipouvin, tuni phat jong hin ka insunga hin ahung lhung tan ahi. Hiche kachanu Nemhoilhing, phat sotpi hiche lai muna O, nu le pa, chule pi le pu, tu le nao tia family a kanum te ho hi, Pakai na thilsem dungjuia, tua hi atonsot na dinga aman a in mun, na Bible theng a ti banga, hiche in mun hi dalha a che ding ahitan. Hijeh hin Pathen keiho mihing hina a chu kagel u le, kagel gil teng u le Pathen ana mama jeng. Hijongle thil jouse hi Pakai nangman naseisa, kajui diuva nakoisa hijeh in Pathen hitobang jui thei a kaum jeh uvin namin thengtah kathangvah nalai in ahi. Pakai tuni hin keihon ipi kasei diu ham? Nangma thu thu ahi nahi. Keiho deiya thil che thei ahipon. Tumasanga nangman hiche insunga an neo a pat a nangman nahin a, anu le pa damtheina napeh a, ama jong damtheina chihna pilna napeh a, hichan nahin lhut bang hin Pathen, tu amajonna a jong Pakai nangman hiche sunjom chun nangman hin umpi kit in nala. O, hitia chu athi kah a nangman leiset in khu anei kah din hiche kachanu hi Pakai nangman hin lhonpi kit din jong katao nalai in ahi. Tunin keiho chomkhat kahung lenkhomna uva, kahung ki program na uva, mihing program sem ahin Pathen, tute langa jong alungkim lounau jong um thei ahi Pathen. Keiho langa jong um thei ahi. Leiset mihem kahiuvin Pathen. Akim thil perfect umlouna mun leiset hi. Leiset chung lungthim te ho le lunggel pilna vanga kabol te ho va hi kihetkhelna um kha jongle Pathen nangman nei ngaidam uvin lang, kilungset da joh a, o, aban le hitia chu keihon jong thuhoina le bolhoina kanei uva, kihoutoh a hitia chu na katoh khom uva, o, tuibunga kalon khom theina ding uvin kabol khel u, katoh khel u, anung kha jan jan le Pakai nalaka nei ngaidam uvin tin kathum in ahi. Tun adalhah keiho kahiuvin, tichun, o, lungmonna lhagao kangaicha uve, hiche in mun a hin Pathen. Chule nalungmonna lhagao vin hiche insung hi opkhum jinga na um lou le, khomhouna tampi hi um thei ahi, ti hi akilang in ahi. Chule hiche akipui dingte, alhunna dingte, atonsot ama adam sunga a in tahtah ajotna dinga jong hin Pathen nangman lamkal twikal a na lhagao thengin mu louvin thilse thilphalou toh hin sukha na. O, jing nikho a damsel a program te ho hi nangma loupina le nangma minthanna dinga program hi amolso thei uva, program hi ajot uva, abol theina diuvin Pathen, a program u achai kahsen, na lhagao thengin mu louva hin umpi jing tin jong katute din jong kataovin ahi. Ijakai a ijakai Pathen, nangma a kon ahi jeh in, loupina le jana kahin peuvin, nalungset nahepina keiho in chan diuvin, eihuhhing Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Amen. Kasei hai khat, ajou le nalhun phat le, in nalhun phat le kivailhunna diu na, tute chate ho toh nadol khom diu, chini bong noi kagot, chu kana phong hai in. Venu in hung pe hen lang, vepa hi. Ajou le nakivailhunna diu hi. Hello. Tuin thilbung doh pan tau tin, diute ho na. Tubul lang ho chu hung vil a sahap lang. Tubul lang. Tubul in sahap kivet hanu. Heng doh pepeu te na, heng doh pepeu te o. Sahap. Sahap. Abana chang kai thu jeng lou. Kai thu jeng lang na, jong jeng lang. Atalang te ni, masa kit na kit. Thil thap lou a pa di na mo. O lou da. Leiset a hin numei hinkho hi ka vet ji le. kasai. Asopi nei cheng, dalha uvin chuteng, ason ji uve, akinei na ding.